Shalom mama. Shalom ina. Hami panitia pembangunan rap dohot uluan rap dohot parhalado HKBP Setumangi do dohot hormat tu hita saluhutna ruas ni Tuhanta Jesus Kristus, tarlumobi tu hita ruas HKBP satua satongtong ma hita rap bergandengan tangan jala sada rohanta di pembangunan rumah huria dohot gedung sikola minggu HKBP Setu. Shalom inang, tongtong do hami manjalo na sadia pe na taronjar sian rohanta jemaat ni Kristus na laho mangalehon sumbangan na gelleng sahat tu sumbangan na balga asa boi mardalan pembangunan ni huriata on. Jala harap do roha nami panitia uluan parhalado dohot hita sude ruas HKBP Setu asa tongtong ma hita rap bergandengan tangan jala sada rohanta di pembangunan ni huriata on.